Koj cia mus tsev thiab mas niam Ntxoov Kav. Tuaj txog tuaj muab tej ua ceeb tag ntshai tag. Zoo qhov luag tej tsis muab koj nplua yuav nyiaj na, ib ntsis kuv tseem kom koj muab qaib muab npua tuaj hu kuv plig os niag niam Ntxoov Kav. Niam Cab Tswv, hais rau nej na, peb mus de nceb zaum no es kuv yeej muaj kuv ib yav cav na, kuv tus me tub yeej ib txwm noj yav cav na, yug wb los laus li no na. Es pos huab li no lawm, tej zaum nceb tawv yaj yeej tuaj tuaj lawm os, mus txog nej tsis tau nrog kuv de kuv yav cav ntawd na. Ab, koj de koj mas koj yav cav os, yog koj yug tawm tuaj ces koj de koj, kuv li kuv cav tsis ntshaw mus de leej twg tug a. Ua ntawd mas tsuas paub paub cai li ko xwb. Ntuj, niam Ntxoov Kav, es koj cov niag nceb tawv yaj ko kuv twb tsis xis os yawg, kuv xis nceb pob luag xwb os. Ua li mas koj twb tsis muaj tus nrog kuv hua. Nej cov ko tham txog nceb tas li xwb, kuv muab plab rau ib tug nrog kuv mus tso quav. Ces koj tseem mus dim quav ncauj sij hawm no thiab na. Koj tso quav ces koj tso koj, peb mus peb os. Tsam ib ntsis peb cov nceb lwj tag na. Yog mas tsam peb txeeb tag. Kuv li kuv twb tsis muaj nceb ces kuv tseem mus xawb xwb. Kuv li kuv nim yeej muaj thiab cas na, kuv twb muab hov tag lawm, leej twg nim muaj nceb cas. Wb mas wb yeej muaj ib qho. Muab plab dhau li. Me tub, koj yog leej twg es koj tuaj qhov twg tuaj es koj ho tuaj nyob ntawm no? Ab, niam Paj Txhim, tuaj zaum nws tuaj mus yos nceb yam peb xwb thiab mas. Kuv yog na tub. Ub, tej tus tub hluas no twb loj siab zoo nraug ntxiag li no thiab, zoo li hauv peb zos no tsis tau pom ib tug tib neeg zoo li no sub na. Yog kawg yog. Ub, me ntxhais Kab Lias, koj ces zaum no ces koj zoo sij hawm yuav tau hluas nraug mas. Yog mas. Tau txiv yuav lawm. Cov niam tais, nej lub zos nyob qhov twg thiab nej tuaj qhov twg tuaj? Os, me tub, peb nyob pem lub zos Tij Lag pem tuaj na. Es peb tag nrho peb pab no ces yog poj nrauj tag nrho xwb os, peb lub zos no ces tib pab tsis muaj txiv yuav li xwb os. Thiab kuv tus me ntxhais no tseem yog nkauj xwb tsis tau muaj txiv yuav li os. Os, li ntawd puas yog? Xav paub tias qhov no rau pem nej lub zos pem qhov deb yuav mus ntev npaum li cas thiaj txog? Me tub, peb lub zos ces nyob tsis deb pem xwb mas. Peb lub zos ces lem kiag sab xis, lem kiag sab laug, sab xis sab laug no ces muaj ib lub roob ces koj nce lub roob nws ces ntab plaws sab tid ces muaj ib lub roob ntxiv thiab ces ib tug kwj ha ces koj nkag kiag tus kwj ha ntawd nce toj rau pem ces muaj kiag ib txoj kev sab xis tid ces rov qab sab laug rau ces muaj ib tsob ntoo loj loj es tsob faj khaum thiab me tub os, ces koj nkag kiag tsob faj khaum ces pom lub pob zeb nyob ua ke ntawd ces koj nkag plho lub pob zeb ces lem kiag sab xis ces ib lub roob sab tim no ib lub roob sab tim no ces peb lub zos ces nyob kiag hauv lub kaum hav hauv xwb os me tub, ze ze xwb. Yog koj muaj siab mas tsis deb li os me tub. Niam tais, koj qhia kom zoo me ntsis sob, cas zoo nkaus li yuav cov ua luaj li, tsis nkag siab li os. Ua cas es hais mus no los tsis nkag siab li lauj? Los nag ntub peb tas thiab. Me tub, yog tias koj tsis nkag siab ces koj caum peb mus los tau mas. Peb lub zos Tij Lag nyob ze xwb os. Es koj ho nyob lub zos twg tuaj me tub? Os, cov niam tais, kuv nyob lub zos Roob Nyuj tuaj. Me tub, es twb hais tias lub zos Roob Nyuj es neeg twb tuag tag lawm ne, es nej tsev neeg los tsis tau tuag los? Yog los mas, peb lub zos yeej tuag tas lawm. Li ntawd thiab, cas koj ho nyob tib tug niag ntxhais qhi li ko xwb mas? Koj yog neeg los yog dab mas, cas ib tug tub hluas es ho coj tib tug niag zoo li ko es tsam ib ntsis ntsib hluas nkauj ces txaj muag. Koj xav paub tias yog neeg yog dab ces kuv pug no tso xwb mas. Yog mas. Ua cas no? Dab, dab los txoj cas tiag neeg xwb. Kuv sim xauj saib na. Ua li neb cas luaj na, kuv sim xauj saib. Neeg xwb as. Kuv niam, niam dej dag dua. Dag hauv sab. Dag tiag. Dag los neej na. Tau poj niam no, tsam ua rau kuv plig tas li. Cov neej nyob mas, cov poj niam pob tw twb ua rau yus muaj a loos kawg sav. Cas tuag ua dab no, cov poj niam pob tw yuav ua rau yus a loos tsis khwb li ne. Ua cas kuv paub txog lub zos lawm. Dab mus ntsej muag no kom tas kiag, lawv kiag mus soj. Nej khiav tsis dim kuv li, nej yuav tsum yog plaws zaub thab sab plaws kuv xwb. Cov poj niam no tseem ceeb tshaj kuv thiab ne. Mus seb. Koj ntsej muag ntawm koj yog leej twg? Koj ntsej muag ntawm koj puas yog? Koj twb muab cov dab nyob pem peb lub roob nyuj ua tuag tag lawm. Hnub no koj tseem tuaj caum kuv txog qhov no thiab los? Koj puas paub hais tias koj twb muab kuv niam kuv txiv, kuv neej kuv tsav, kuv kwv kwv tij tua tuag tag lawm, koj tseem tas kuv kev thiab. Hnub no kuv tsis tseg koj kiag. มึงเมายัง กูบ่เข้าใจ หน้าที่กูคือปราบผี มึงฆ่าคนมาหลายแล้ว มื้อนี้ กูสิมาเอาชีวิตมึง Xav tias yog Hmoob no, kuv hnav khaub ncaws Hmoob ua cas yog Phub Dom thiab. ສະບາຍດີ ອ້າຍຊິໄປໃສ? ບໍ່ຮູ້ເວົ້າພາສາລາວຫວາ? ຮູ້ແລ້ວຫວາ ຮູ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີອະ. ເຮີ້ຍ ໜ້າທີ່ກູມາປາບຜີ ກູຊິມາຂ້າມຶງ ບໍ່ແມ່ນມາເປັນສ່ຽວກັບມຶງ ກູຊິມາຂ້າມຶງ. Nyob zoo Lis Foom. Koj pab tsis los na, Hmoob Nkaj Lij. Npawg Lis Foom, koj tsis paub xwb os. Ob peb hnub ib koj tsis tuaj saib kuv, dab twb los muab kuv tom kuv tuag, kuv los no ces los qhia koj kom koj coj koj niam thiab cov neeg hauv zos no khiav tawm zos, nej tsis khiav ces dab tsov loj hlob tom ntej tsam ho ua cas rau nej xwb os. Ua, hais dag npawg Nkaj Lij. Kuv hais tiag mas, es kuv los qhia no rau koj xwb es kuv rov qab na. Yog lwm hnub muaj xeem txheej dab tsi koj hu txog kuv los kuv yuav los pab koj. Hmoob Nkaj Lij, Hmoob Nkaj Lij, Hmoob Nkaj Lij, Hmoob Nkaj Lij, Nkaj Lij, Nkaj Lij, Nkaj Lij, Nkaj Lij, Nkaj Lij. Mus saum lub sav. Tsis tau luag li, cas lawv nyuj yuav quaj tag. tsis tau yuav li na. Ub, niam Ntxoov Kav, es koj hais kom niam Nkaj Mas wb tuaj es muaj dab tsi na? Ub, niam Paj Txhim thiab niam Nkaj Mas, muaj kawg mas, kuv yeej muaj kawg, tab sis tos niam Nkaj Tswb tuaj tso es kuv mam ua ib zaug hais rau peb os, thiaj tsis laj laj hais ntau lawm, tsis tau luag tham lus thiab. Tsis txawj tuaj thiab ne. Tus txhij tas los? Peb tuaj tas mas niam Nkaj Tswb. Tsis tshua tau luag, kuv maj mam tuaj xwb. Ub, niam Ntxoov Kav, koj kom peb tuaj no es koj muaj dab tsi hais peb na? Ub, kuv hu nej tuaj na, hu tuaj sab laj hais tias tag kis no peb mus de nceb, peb tseem mus ntsib niag dab ntawd thiab na. Es neb los ho tseem qhia peb lub zos rau thiab, ib ntsis nws taug peb qab tuaj txog peb yuav ua li cas no. Hnub thiab Sua nkawd los khiav pais twb mus tuag tag li ntawd thiab, hu nej tuaj na peb sib sab laj seb peb yuav ua li cas yav tom ntej no. Hais tsis los mas niam Ntxoov Kav, tim niag niam Paj Txhim ntawd na, niag dab ntawd twb noog es kuv twb qhia lem mus lem los lem mus lem los kom nws tsis txhob nco qab thiab kom nws tsis txhob paub tuaj nrhiav tau los niam Paj Txhim tseem qhia ncaj ncaj rau thiab na. Es leej twg kom niag dab ntawd zoo zoo nraug thiab los es kuv niam paub tias nws yog dab no. Zoo no mas kuv nyuaj siab kawg thiab os. Twb xav tias nws zoo nraug ntawd ces ntshe yog neeg no los thiab qhia seb peb cov no yog poj nrauj tas tus xwb ces tej mam leej twg ib teb ib tug no ho yuav tau txiv yuav no ne. Txawm yog hais tias ntshaw txiv li ko, peb thiaj li pom dab ntag mog, kuv twb yeej hais nej lawm. Yog mas. Ab, Kav Lim os, hu tuaj no tsis yog hu tuaj sib cav, hu tuaj sab laj xwb, seb peb yuav ua li cas yav tom ntej no xwb mas. Ab, txhob ntshai thiab mas, tej mam yeej tsis muaj dab tsi thiab os, niam Ntxoov Kav thiab niam Nkaj Tswb. Ua li mas, lawv tau peb hmo no kuv ua npau suav phem li. Kuv twb tias kom nej pab nqa qaib nqa qe tuaj hu kuv plig los nej tsis hu li, xyov nyuaj siab dhau li os. Ab, niam Nkaj Mas, koj hais dab tsi ko na? Kuv los ob peb hnub no kuv tsis npau suav phem thiab mas. Kuv yeej npau suav phem ib yam nkaus koj thiab. Nyuaj siab tag nrho li os. Ob yog, lawv tham ntev tham ntau los taws tag thiab, tsis tau luag mus txiav taws tsis tau taws rauv li thiab. Ces ua no na, no peb tsis tau luag kiag li lawm ces txij no tod peb mus qhov twg los peb yuav tau ib pab ib pab sib ua luag. Es niag dej nram kwj ha nrad los nro nro thiab, tsis tau dej siv thiab, tag kis peb yuav sib ua luag peb mus ce niag dej puag pem qaum zos pem thiaj ntshiab. Ua li mas niam Ntxoov Kav thiab niam Paj Txhim, kuv los dej tag nrho thiab, tag kis nej mus no ces tos kuv thiab. Nws tag kis peb sib ua luag mus na. Ua li os. Tos kuv thiab os. Ua li mas ces tham li no na, tso mus pw niam vaj niam tsev ua tsis los xyuam xim os. Ua ntawd mas tsis tshua tau luag li thiab. Li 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 thiab ces ua ntawd mas li li ces nyias mus nyias tsev. Ces ua li ntawd mas nyias mus nyias vaj nyias tsev tso, muaj dab tsi los. Me tub, cas koj tsis tab mus laij dab tsi tsis los ua niam luag li na? Niam mas tsis tau luag li os, koj tsis paub tias hnub no peb mus de nceb peb ntsib niag dab nram kev na. Tsis los mog, koj tab mus dab tsi no? Kuv mus yuav ej mus si ha. Kuv twb yeej hais rau koj lub pob ntseg tias kom koj tsis txhob mus nrog nrog nws ej tub sab ko ua ke ne, koj tsis hnov lus li mas. Niam Ntxoov Kav, ua cas koj lam tau lam cem kuv tus tub na? Cem tub sab tsis muaj tub sab, koj niag tub ntawd niag txiv txiv txiaj li liam na, koj tsis paub tias tsheej tag hmo na, ntuj dub nciab los tseem tuaj mus yaum kuv tus tub es taws tsau tuaj yaum kuv tus tub es mus nyiag qaib rau ub rau no na. Niaj hmo tuaj kav kuv lub teeb, kuv tus txiv xa tim Meskas los na. Ho yog niam Nkaj Tswb, nws yog cem koj tus ib leeg xwb na. Nws niam Ntxoov Kav tiag ces hais tsis cem kuv tus me tub, tub sab tsis muaj tub sab thiab mas. Hais tsis los mas niam Nkaj Mas, nws niag tub mas liam liam mas, nws mas niam qhuas qab qhuas tsau. Ntuj, nws ces twb yuav luag tuag qhov nws niag tub muab rab niag phom los ua hauv yuaj ntawd na. Mus me tub mus tsev. mus tsev thiab niam Ntxoov Kav. Ua ntawd mas, nej ho tuaj, nco ntsoov tag kis peb mus ev dej li hais na. Ua li mas niam Ntxoov Kav, mus tsev thiab. Ub, niam lawv tsis nqa lawv teeb mus tsev os. Ub, tiag sav yog. Ub, tab tom muab coj los rau wb taws ntag me tub. Pom kev tiag tiag yog. Pom kev no mas haib tiag tiag. Ub, cas ntshaw lawv lub teeb ko luaj me tub. Lawv muaj txiv mus Meskas lawv thiaj tau lub teeb ko. Tsis muab coj los taws wb thiaj tau luag. Ub, niam, pom kev tiag li os. Yog ces nws nyob ntawm no wb thiaj tau luag me tub. Niam, ob no zoo li lwm nyuag tseem quaj qees li yuav ua cas mas. Tseem yog pas tas thiab hu cov niag no tuaj peb sib sab laj tias seb peb yuav ua li cas no ces twb sab laj tsis muaj ib qho chaw rau chaw rau li. Niam, koj paub tias tseem yog tias nag hmo na xyov kuv ua kuv cas kuv pw npau suav kuv cia npau suav tias kuv niag npawg Neej Ib wb pub mov rau noj ntawd na, niag npawg Ntsuag ntawd na, hais tias nws hais rau kuv, nws hais tias nws tuag lawm no kom muaj muaj dab li no kom peb cia tsim teb tsim chaw no, nws hais ntawd no, ces peb tsis tsim teb tsim chaw ces tsis tau, es peb yuav tuag tag no, nws hais li ntawd no niam. Koj niam npau suav li ko ntag. Npau suav no tiag tiag niam ho. Yog ntawd no yuav ua cas mas me tub? Ces kuv npau suav tsis zoo li ntshe peb yuav tau khiav os, lawv tsis khiav los wb khiav wb os niam. Ub, wb khiav wb los wb yeej tsis tau luag khiav thiab me tub, khiav yuav tau yaum lawv sawv daws ua sib ua luag khiav thiaj li ho. Ub niam, tab sis mas muab raws li qhov hais mas niag uas hnub thiab niag ntawd nkawd yeej viv ncaus twb khiav twb muaj dab muab tom tuag tag li os. Ua cas? Khiav ces peb yaum lawv nrog peb khiav thiab ho me tub. Thiab me tub, kuv tsis nco qab qhia qho rau koj. Hnub no peb sib yaum mus de nceb puag nram nim no hav, nim no tiaj nyuj qus puag nrad no na, es peb pes ntsib niag dab na, es muab peb caum mas peb mas nyias hua nyias siav tuag, siav ciaj los tsev lawm xwb ces peb ces ntshai tiag tiag li ces peb thiaj li hu tuaj sib sab laj no. Es kuv thiaj hais koj tias koj txhob mus lees lees, txhob mus laij laij los nyob hauv tsev ua niam luag no na. Has tsis los mog. Tau luag li os. Ntshe kuv npau suav ntawd ntshe yog ib yam, ntshe yeej yog ib yam kuv tus npau suav li os. Kab Lis, es txhob kho koj mas. Kab Lis, kuv hais koj tias hauv peb lub zos no na, twb tsis muaj txog ib tug hluas nraug lawm. Koj tsis kam nrog peb ua si kuj lam tham es. Lis Fuam, es yog noob qaib dib xwb. Kuv, koj yuag yuag nab qa nab qa. Npawg no, haj yam yuag tshaj koj thiab cas nyiam. Tham tus tab tom rog rog, kuj tsis rog npaum cas thiab, siab siab hav haiv. Twb tsis rog li. Tham tau dab tsi es, Hmoob Vaj ib yam tham tau cas yom. Hmoob Vaj ib yam xwb. Koj saib saib saib, ib niag dab na, niag dab los hem peb hauv peb zos no, los nrad os. Los nrad os. li niag Paj Txhim na, ncaj ncaj dab twg tsis txawm. Txhob quaj niam nkauj mas, tsis txog lub sij hawm lawm. Yog zoo hmoov kuv tus me tub li Foom thiaj los txog. Paub thiab cas. Niag Paj Txhim, niag Paj Txhim na. Niag Paj Txhim qhia dab kev. Kuv twb tsis paub ne. Txhawj txiv li, pom koj dab xwb mas txhawj txiv, yuav qhia kev. Txhob quaj, kuv tais. Kuv mam li hlub koj, yog kuv niam thiab xwb los kuv yeej hlub koj tus me tub li koj thiab mas. Lawv yuav tsaus ntuj lawm peb mus kuv tsuag ntshai dab os. Yog mas niag kwj deg nyob nram qab zog ntawd loj kawg tab sis caij ntuj nag no ces muaj ntsis ntso tsis tshua zoo ho thiaj li mus cug niag uas tej pub pem hauv tsua pem os. Ub, yog, hmo no es kuv coj kuv lub teeb tuaj tso no na, mas peb lub tsev mas kaj nrig mus nkaus li, thaum sawv ntxov es lub hnub tawm txoj ntxov na yom. Peb lub xwb niam Nkauj Tswb. Peb lub xwb ne, tsis neb lub tsev os. Yog yuam kev os. Mas ub, zoo siab tiag tiag mus nkaus li, nyob tim Meskas, lub teeb no yog teeb Meskas os. Ab, cas nej quaj tsis na, nej saib kuv lub teeb cig pom kev no, es cas nej tseem quaj na. Txhob quaj, tsis tau luag thiab, koj los tsis tau luag thiab, kav zaum twj ywm nej na. Ntshe twb tau. Li cas los wb lub niag teeb no lawv yeej mus tau zoo los txhob quaj quaj. Zaum muab tag, zaum muab cas kuv tsis nco qab muab tag koj zaum thiab. Koj tsis los zaum thaiv kuv na, koj tseem zaum nram koj na. Nkawd txhob quaj quaj, txhob quaj quaj, txhob quaj mas. Quaj peb txhob luag na. Niam Nkauj Mas thiab niam Paj Txhim. Niam Ntxoov Kav, tsis paub tias niam Nkauj Mas wb twb tsis tau luag na yom niam Nkauj Mas yom. Es wb tsis tau luag quaj pem tsev, wb thiaj li tuaj quaj na nej lub tsev no, nej ua wb luag wb thiaj tau luag na. Hais tsis los mas, nej tsis paub tias kuv tus me tub, kuv yeej tsis pom ib muag los li os. Tsis tau luag. Txhob quaj, tsuav txawm neb quaj mus cas los yeej tsis rov los lawm mas. Txhob quaj quaj, tsis tau luag. Tsis yog nej tej me tub me nyuam nej tsis paub. Nyias tus nyias yeej hlub hlub tab sis kawg cas lub poos tsis pom qab ua cas ne. Wb los hais tsis pab pab neb hlub kawg. Txhob quaj quaj na. Tsis tau luag na. Tsis yog niam Nkauj Mas, niam Paj Txhim, hnub no peb twb ntsib sau neb tseem tsis ntshai. Kom nkawd mus quaj pem nkawd tsev me tub. Cab tes tawm seb ua cas yuav mus quaj tau. Me tub, me tub, cas koj tsis los thaiv niam na? Niam, kav liam os. Paub tias peb mus no peb yuav nyob rau thiab. Ua li koj, tej mus los thiab. Txhob ua niam Paj Txhis. Tus no kuv lawv tso, kuv lub me tsev no tseg thiab. Zaum no peb yuav mus tsis deb tsis dhau lawm, peb nco peb tej vaj tej tsev kawg li. Tus, yus lub niag me zos faus tsho tsuj tsho npuag yuav tau tso cia lawm. Peb mus txog niam, tsam tiag cav tso los peb mus sib tog. Nram qab ko na, peb yuav mus na. Tej me kuv tuaj nrhiav noj nrhiav haus, niam Nkaj Tswb thiab niam Paj Txhim. Tsis mus. Ntshe yuav tsawg ntua kuv tus me tub ua yam me cav ntshe tuaj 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 ces ntshe yuav tsis muaj leej twg tuaj de noj ntshe nceb yuav laus tag xwb os. Kuv lub neej zos tiaj laj, zaum no ces yuav ncaim mus tag ib sim neej. Ntshe tsis muaj hnub yuav tso kev na. Niam, ntshe zaum no peb ncaim txog lub zos tiaj laj mus los ntshe peb yuav nco heev os. Tsis kav liam, koj kav tsij ncaim os, tsam zoo li lawv lub zos Roob Nyuj tuag tag ces haj yam nyuaj siab. Tus me tub saib zoo zoo na. Es tus nyob nram qab koj saib zoo zoo na. Mus tsuag tsuag peb txhob tham tham los tsam ib pliag lawm li rau peb lawm. Yog.